Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel saya. Jangan lupa untuk tekan tombol subscribe dan like-nya untuk mendukung saya agar terus berkarya. Kali ini saya akan mengupgrade RAM dan SSD laptop Lenovo IdeaPad 33014 IKB dengan prosesor Intel Core i5 8250U generasi ke-8 dengan RAM 4GB onboard dan bisa upgrade menggunakan satu tambahan slot yang tersedia maksimal 16GB. Jadi maksimal kapasitas RAM-nya bisa hingga 20GB. Selain itu, Lenovo IdeaPad 33014 IKB ini dilengkapi dengan 2GB VGA DDR5 AMD Radeon 530. Kapasitas harddisknya sendiri hingga 1TB. Dan pada video saya kali ini akan membongkar laptop Lenovo IdeaPad 33014 IKB untuk di-upgrade RAM dan harddisk menjadi SSD SATA dikarenakan pada laptop ini belum tersedia slot untuk SSD tipe M2 NVMe. Selamat menyimak dan menikmati video saya berikut ini. Dalam video ini saya menggunakan SSD 250GB punyanya Seagate Barakuda dan RAM Value Select punyanya Crosshair 8GB. Kita sudah membeli HDD second ukuran 9,5 mili. Kita buka segelnya terlebih dahulu. SSD SATA dari Seagate Barakuda sebesar 250GB. Ini masih segelan. Kita akan buka ini HDD second ukuran 9,5 mili sebagai secondary-nya laptop untuk meletakkan SSD SATA, karena di laptop Lenovo IdeaPad 330 ini memiliki slot SSD M2 NVMe, karena kita menggunakan HDD CAD dan SATA untuk diletakkan menggantikan DVD-RW. Ini dari metal bahannya. Kemudian ini ada RAM sebesar 8GB merek Corsair. Ini masih segel juga, baru mau di unboxing ini. Unboxing dulu pakai cutter. Kemudian kita buka cover bawah dari Lenovo IdeaPad 330 guna mengupgrade SSD dan RAM.
Nah, sekarang setelah terbuka covernya, kita copot DVD RW nya. Nah, ini DVD RW nya. Kita lihat di sini bagian belakangnya ada slot untuk RAM, kemudian harddisk utamanya yang bawaan dari laptopnya, ada slot buat RW. Ini kita akan memasang RAM terlebih dulu. Nah, pastikan RAM-nya itu di posisi yang benar ya, karena kalau dia tidak sesuai tidak akan masuk. Ada relnya di situ, seperti masang SIM card ya, kalau kebalik ya nggak mau masuk. Nah, oke, ini udah masuk. Kita tekan untuk mengaitkan RAM tersebut. Nah, RAM sudah terpasang. Sekarang kita akan coba memasang SSD menggunakan KD ukuran 9,5 mili. KD sendiri ada dua tipe, yaitu yang 12,5 sama 9,5 mili, oh salah. Nah, ini ukurannya yang 9,5 mili, sama nih sama bawaannya si laptop. Tapi karena tidak ada slot SSD M2 NVMe, makanya kita menggunakan SSD SATA, harus mengkorbankan DVD RW. Ini kita pasang SSD nya ke HDD secondary-nya. Ini ada konektor SATA-nya, pastikan masuk dengan benar, agak ditekan supaya masuk dan pas. Oke. Nah, ini harus sesuai konektornya. Nah, kita pasang bautnya untuk mengencangkan di HDD nya. Kita coba masukkan ke slot yang tadinya untuk DVD. Nah, ini kita udah masukkan, pastikan masukkan dengan benar, kalau pas dia akan masuk ke konektor SATA-nya. Kita lepas lagi, kita pasang bumper DVD-nya ke HDD dan nanti akan pas di laptop. Nah, kita pasang dulu. Setelah itu kita tutup lagi cover belakangnya menggunakan baut lagi dan kencangkan. Sebelum menjalankan SSD yang sudah dipasang kepada HDD tadi, pastikan kita sudah mengcloning harddisk lama ke SSD baru menggunakan cloning apa saja terserah. Tapi di sini saya menggunakan SecureDisk Wizard untuk mengcloning DD ke SSD. Untuk tutorial cloning harddisk ke SSD bisa disimak video berikutnya. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.